legal practitioners and society as a whole says this is a flawed report. He needs to consult all his lawyers and exercise his rights. Ilungu lesigqeba se-ANC uRonald Lamula uthi acinga enze amalungu e-ANC amemelela ukuba umongameli Ramaphosa ashenxe kwisikhundla. From the 1st of July up to September, we managed to confiscate about 21 vehicles. Iarhente zokugcinwa komthetho zonyuse umxakatho kwidaba lokulwa nolwaphulo-mthetho oqhubeka kumda phakathi koMzantsi Afrika neZimbabwe. Molweni emakhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Ilungu lesigqeba isiphezulu se-ANC umnumzana Ronald Lamula umemelela umongameli Cyril Ramaphosa ukuba abhenele kwinkqubo yokuyiphonononga ingxelo yekomiti ezimeleyo nefumanise ukuba kungenzeka okungafumaneka aphendule umongameli. Elikhwelo likaLamula liza emva kwengxelo zokuba umongameli Ramaphosa uza kubhenela kwiinkundla zeli ukuba ziphonononge iziphumo zale ngxelo. Kusenjalo liza kubanjwa ngomvulo intlanganiso ekhethekileyo yesigqeba esiphezulu se-ANC emva kokunqunyanyiswa kwayo izolo. Can't just uRonald Lamula wachaza amalungu e-ANC nafuna umongameli Ramaphosa ashenxe esikhundleni sakhe njengomongameli weli njengabantu abangakhathaliyo. uLamula uthi Ramaphosa akwazi avele nje ashenxe ngaphandle kokulandela inkqubo zokuphonononga lengxelo ye-Phalaphala kwinkundla zeli. I do think that him living at that moment with that highest level of uncertainty, the report that both academics, legal practitioners and society as a whole says this is a flawed report. He needs to consult all his lawyers and exercise his rights. So there is a process after the report was released. You can't just, even before he finished reading the first page, you're already saying he must resign. uLamula uthi wayesakuba umongameli weli umnumzana Jacob Zuma wanikwa ithuba lokuba ayiphikise ingxelo yasenkandla kwinkundla zeli ngoku kutheni enganikwa yena elothuba umongameli Ramaphosa. As I'm saying, why can't we allow him to exercise his rights? He says he's consulting his lawyers, he's consulting the organization. He will say this is my view in terms of the report. If he says I want to exercise my right to take the report for review, why can't we allow him, as it has happened with other members of the ANC who have done it in their own rights? uLamula uthi iza kuthi iphela inhlanganiso ekhethekileyo yesigqeba esiphezulu se-ANC uRamaphosa esekumongameli walombutho noMzantsi Afrika. He will definitely be the president of the ANC and the president of the Republic, and he will continue with the renewal project that he has started. You will be aware, Samkelo, that on Thursday, the NPA has announced the biggest reparation in the history of our country of 2.5 billion rands that has been paid on ABB and ESCO. And that is a project that the president must conclude of renewal, of cleaning up, of recovering in the economy, the green shoots on the employment labor survey, 2 consecutive quarters of a decrease in unemployment. Kusenjalo umongameli Ramaphosa uza kuba inxalenye yenhlanganiso neza kubanjwa ngomvulo. Iqela le-I-EFF lithi kukho ukuvumelana phantsi kuwo wonke amaqela aphikisayo ngaphandle kwamaqela amabini ukuba iqhubeke inkqubo yokuguzulwa kwamongameli Cyril Ramaphosa kulandela iziphumo zophando lwegqiza ebelichophele umba ka-Section 89 nolufumanise ukuba kungenzeka ukuba likhona ityala umongameli afanele kuphendula ngokuyamene nesiganeko sophango kwifama yakhe i-Phalaphala. I-EFF ithi uninzi lwamaqel'aphikisayo aza kube ethetha ngazwinye malunga namanyathelo ekufanele athathwe kulandela iziphumo zophando lwegqiza belichophele uSection 89 malunga nebholo lefama yasePhalaphala. Oku kuza emva kwendibano yeqonga lamaqel'aphikisayo ebanjwe izolo. The entirety of us in the opposition benches are speaking in one voice. Even today we're going to be issuing out a consolidated statement in terms of some of the activities that we're going to be engaging in towards the sitting of the National Assembly on Tuesday the 6th
uShibambu uphawule ukuba amaqela aphikisayo ngaphandle kweGood ne-Al-Jama adibene izolo equlunqa umhlahlandlela ngale nyewe. I-EFF ikholelwa ukuba amanye amalungu e-ANC aza kuvota ngelokulixhasa inyathelo lokuguzulwa kukamongameli Cyril Ramaphosa kwisihlalo sobongameli. A substantial majority of members of parliament of the ANC are even on an open vote are going to vote that the impeachment process must go ahead. I-EFF yaziphikisa intetha zosihlalo we-ANC umnumzana Gwede Mantashe zokuba ukwehla esihlalweni kukaRamaphosa kungadala umbhodamo kweli lizwe. In 2008, former President Thabo Mbeki stepped down and life continued as usual. In 2018, former President Jacob Zuma stepped down and life proceeded. So the manner in which South Africa is organized is such that we have got solid institutions. We are not Ramaphosa Republic. Kulindeleke ukuba i-EFF ibambe inkomfa kunye nentatheli ngomvulo. Agenda zokugcinwa komthetho zonyusa umxakatho kwidabi lokulwa nolwaphulo-mthetho oluqhubeka kumda phakathi koMzantsi Afrika neZimbabwe. Ulwaphulo-mthetho lokuthutyeleziswa kwempahla ebiweyo kunye neemoto kwakunye nemidiza yecube engekho mthethweni luqatsele kumda wase-Beitbridge. Amapolisa, amajoni kunye namagosa ajongene nokuphuma kungenwa kumda weli babamba imoto ezibiweyo umhla nezolo. Abathubelezisi bezithuthi nempahla ezibiweyo banengcwangu kwaye bayaphokophela kulwaphulo-mthetho bengabuyi ngamva. Ingingqi yaseMalala Drift ngaphandle kweMessina isetyenziselwa ukuthubeleza impahla ebiweyo. Uninzi lwemoto luqweqwediswa eGauteng kwaye imilambo ezele ziingwenya ayibathi bazi kulo mkhuba. From the 1st of July up to September, we managed to confiscate about 21 vehicles and we have arrested 43 suspects and confiscated a lot of illicit cigarettes as well as explosives. Noxa lo msebenzi usonyusa umqantsa kodwa amapolisa athi akulungele ukuqubisana nonqala intloko abaxhobe bezingovolo. Kwiveke ephele unqakulwe kwavalelwa amapolisa amathandathu achaphazeleke ekuthutyelezisweni kwemidiza yecuba engekho mthethweni ngoncedo lwabahlali. That's why we managed to arrest 6 of our own. Now recently they appeared in Mosina Magistrate Court on Monday. Abahlali baphila obentshontsho kulo mmandla. I'm afraid just to move to other side because when I come back, I can find that my car is gone. We must find more soldiers, more police from different areas to come and work under these villages. Kusenjalo kubanjwe izigadla ezibini ebezilayishe iimoto ezibiweyo kumda wase-Beitbridge ngolwesibini. Amapolisa KwaZulu-Natal akhangela umbulali wenkondekazi neminyaka eyi-62 ubudala eMbumbulu kumazantsi eTheku. U-Anna Gwala wadutyulwa wasweleka ngamadoda angaziwayo nanyanzelisa ukuba awanike imali yestokvel. Lapha kusesigodini sakwaJilafohla eMbumbulu. Namanje izakhamuzi zalapha zithi zisathukile kulandela ukubulawa kowesifazane. Kuthiwa kukasele abalisa-ke ababili abebehlome ngesibhamu bafuna imali yestokfela. Ilungu lomndeni lithi ngaphambi kokuthi umufi aphendule bamdubulile-ke amahlandla amaningi washona. Kuthiwa labalisa babese bethatha-ke isamba semali esingadalulwanga. Izakhamuzi zalapha zithi zisashaqekile. Angifuni ukuqamba amanga ngoba ugesi mohamba sonke sishawa uvalo ngoba asazi ukuthi isigameko simayelana nani ngoba egcineni iphatha istokfela leyanto. Kanti istokfela phela vele kufanele sidlale istokfela ngoba sabantu abangasebenzi, sabantu abahlwempu, asazi ayijwayelekile izinto kanjena lana. Ayazikho nje inhlobo mhlawumbe kwagcina kudala kabi. Amaphoyisa asaphenya. Our investigators are following several leads and we remain hopeful that those responsible for her death will be found and be brought to justice. Kusenjalo kudutshulwe kwalimala-ke abantu ababili kwesinye isigameko esenzeke Olundi esifana-ke nalesi. Abalisa abebehlomile-ke kuthiwa bathathe imali elinganiselwa ku-31,000 wamarandi. We are making an appeal to all residents
especially those who have been contributing money and saving money via various stokvels, that they must share their monies in a safe manner through our banks and other electronic means. Amaphoyisa anxuse abangaba nolwazi ngalezi gameko ukuba bawabikele. NgengoSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC. Kwalapha ezindabeni abathenga ukutya inkonzo ye-apps balunyukiswa ukuba bahlale bevundlele izikrelemnqa ezibanqalayo, kodwa masiqale evenkileni. Samkele kwakhona kwiindaba zelijelo, uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithemba. Ilungu lesigqeba esiphezulu se-ANC umnumzana Ronald Lamula umemelela umongameli uRamaphosa ukuba abhenele kwinkqubo yomthetho ukuphonononga ingxelo yekomiti ezimeleyo nefumanise ukuba kungenzeka ufanele kuphendula ngomba wophango kwifama yakhe umongameli. Kusenjalo iza kubanjwa ngomvuli intlanganiso ekhethekileyo yesigqeba esiphezulu se-ANC emva kokunqunyanyiswa kwayo izolo. ibhiyozele iminyaka engama-40 yaasekwayo ePolokwane Limpopo. Imibhiyozo yanamhlanje yombethwe kukurhoxa ngomzuzu wokugqibela kweenkokheli ze-ANC ukuzimasa le mibhiyozo. Ibhiyozele iminyaka engama-40 yasekwayo i-NUM nakubeni kukho imingeni efana nokuphela kwemisebenzi, ukwanda kukwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni nokuvalwa kwemigodi yamalahlekeli. Kwimingeni ejongene nayo i-ANC ihlakane elilalanga ngobinye nayo ugxala balibanzi wemanyano zabasebenzi uthi useyiqwalasele ingxelo yengcaphephe ezizimeleyo phambi kokuyichuba umqolo kwisikhwebu esingulomba. We think that the ANC must take this issue seriously, engage it, but not to divide the country, not the ANC to divide the country, because once they take a decision on something that is not going to consolidate the agenda for service delivery, this country is going to be divided. I-NUM ithi usihlalo kazolonke ANC umnumzana Gwede Matashe nowayesakuba ngusekela mongameli we-ANC umnumzana Kgalema Motlanthe bebevumile ukuzimasa le mibhiyozo kodwa bathumela izingxengxezo. Le manyano yabasebenzi mgodini ithi nakubeni imxhasa umnumzana Ramaphosa kodwa ayifuni kuqhuphuleka kwimiba yangaphakathi kwi-ANC. We are optimistic that the ANC will resolve its matter. We don't want to really to interfere because ANC is autonomous. I-NUM inamalungu ayi-300,000 asebenza emigodini kwezamandla nakwicandelo lentsimbi. Abantwana abaphuma kumakhaya ahlelelekileyo bavinjwa amathuba okufumana iinkonzo zenkxaso zikarhulumente ngenxa yongabi nazo iziqinisekiso zokuzalwa zekamva bangafumani izazisi. Kusekwe iidesika eziza kusisa inkonzo kumagumbi okubelekisa kwizibhedlele zaseMpuma Koloni ngabantwana abayi-34 bengingqi Nelson Mandela Bay abanikwe iziqinisekiso zabo zokuzalwa emva kokusokwa lixesha elide. iKrisimesi ifike phambi kwethuba kwaba bazali. Abantwana babo bade bafumana izatifiketi zokuzalwa. Ngoku bangaqalisa baphila ubomi obupheleleyo njengabemi boMzantsi Afrika. Bazawukwazi esikolweni bafumane nesibonelo sikarhulumente. Bandinofumana i-birth certificate ezo zinganiguqulela ezo zinto. Abantwana baphumelele bafane nabanye abantwana. Ukungabhaliswa nokungabi nasazisi yinto ede yaqheleka kumawaka-waka abantu kweli phondo. Lisolo suku lokuqala olu ndiyaphuma ngokwapha esibhedlele ndizawubuya kodwa akangazabuya. Iinzame zokuqinisekisa ukuba wonke ubani onesazisi kungakumbi abantwana ziyabonakala. Ngoba sibabona uba icacile ngoba bebengenazo izetifiketi zokuzalwa bebengakwazi uaccessa any form of uncedo lokarhulumente. Iintsapho ezingathathi ntweni zinako nokubhalisa zifumane ukutya kwinkqubo yesebe lophuhliso loluntu ukuqinisekisa ukuba abantwana bakhula bondlekile. Kwiindaba ze-SABC ndingo-Andangqonji Gqeberha. Umkhwa omtsha wolwaphulo-mthetho unokubeka ubomi obuninzi emngciphekweni ingakumbi ngexesha leziyunguma apho imfuno zokwanjiswa kokutya ziphezulu. Amapolisa kunye neenkampani zokhuseleko zithi Luyakhula uhlaselo kwinkonzo ezithutha ukutya okuthengwe ngee-apps, kodwa akupheleli apho kuphela nabathengi bangamaxhoba. Ukuhanjiswa kokutya ngezithuthuthu uncedo lwanamhlanje ingakumbi kwabo ngenazo imoto. Ukuxhapha ukusetyenziswa kwe-apps zokuthenga ukutya ingakumbi ngexesha le-COVID-19 kutsale ungenelelo lwezenzo ezigwenxa.
kangokuba abo banikezela ngezinkonzo ubomi babo busemngciphekweni. Iqhoba lakusha nje lisinze ecebetshu emva kohlaselo olumasikizi. I'm the victim because once I've been robbed and they stabbed me and I spent 3 weeks on hospital and I've got a scratch on my back. Kodwa maxa wambi izikrelemnqa zenqala ngqo kubathengi. Now the thing has changed, you understand. They are also targeting our consumers, you understand. They can follow you, then after you're about to drop off, when the customer comes out, then they enter the premises. Ingcaphephe kwezokhuseleko uvele emzayimeni osuka kwi-voice alert ubongoze uluntu kuba luthathele ingqalelo ulwaphulo mthetho nanjengoko le migebe ingafumana indlela ezithile zokungena kwikhaya lakho. We must be aware. We must be aware that we are living in a war zone and we must be prepared. So when I ordered food, try to pay the food beforehand so that when the person comes to my gate that he can just hand it quickly to me and off he goes. Kusenjalo abakwantsasana kunye nenkampani ezokhuseleko babongoze bonke abemomzantsi Afrika kuba bahlale bevundlile xa bezisela ukutya kumakhaya abo ingakumbi ebusuku. Ukuyochitha ixesha kumanqweme nengxangxasi zaselusikisiki nasesajonisi zezona zinto zinomtsalane kubakhenkethi kwi-Wild Coast eMpuma Koloni. Arhente ejongene namabala nokhenketho kweliphondo ikhuthaza uluntu ukuba lundwendwele kwezi ndawo zibuka indalo kwiindawo ezisemaphandleni kweliphondo. Abahlali kwezi ndawo bayaxhamla nabo nanjengoko abakhenkethi bexhasa amashishini abo amancinci. Iingxangxasi zaseMagwa zenza umtsalane kubakhenkethi basekhaya nakubakhenkethi bamazwe ngaphandle zikummandla waselusikisiki elingqomeni. Ezingxangxasi zenza abantu abaninzi baxhamle kuzo ngokwezoqoqosho. This is the Africa you see on the television always and which you dream of. It's here. It's not in Cape Town. Kumgama okude kungephi kwezingxangxasi idolophu yasePort St John's enhle kunene. Nayo ke itsala abakhenkethi abasuka kwiindawo ezahlukeneyo bambi bezoqhuba amaphenyane lokama abanye bezoqhuba ilwandle. Sisaziqhubhela nje akho muntu ukuthiwa akekho, akho muntu ukuthiwa utshonile, yonke into ihambe njengohlobo umuntu omdala. Sizipholele sonwabile siyaqhubha akho muntu utshonileyo konwabekile. Ukhuseleko labakhenkethi luthathwa njengento ephambili. Abantu abafuna ukuze Port St John's mabazi bePort St John's akuseyiyo la Port St John's babeyazi ayinengxaki ye-sharks zonke izinto ngosezihamba kakuhle Port St John's. Iphondo laseMpuma Koloni lineendawo ezinomtsalane kakhulu kubakhenkethi kuquka imuseum kaTata Nelson Mandela eMthatha nendawo yazonke ukuba i-hole in the wall kummandla waseCoffee Bay. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC ePort St John's. Amaxhobo okungcungcuthekiswa ezikolweni athafuna urhulumente aqinisekise izigwebo eziqatha kubaxhaphazi. Abafundi bebeyinxalenye lephule lichase ukungcungcuthekiswa nebeliququzelelo leligunya abantu lezotshutshiso kunye nesebe lezobulungisa eThekwini. Le mashi elwisana nobuqhwaga ingxenye yomkhankaso weinsuku eziyishumi zokulisana nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane. Abafundi, abazali nothisha bebephesa ingqwembe bathi sekwanele ngobuqhwaga. Phakathi kwabo bekhona nabafundi asebeke baba isulu. Abantu babengichwenza ngeskin sami ukuthi ninjani ukuthi mina nginenwele ezinkulu kakhulu ebusweni bami manje abantu abayithandanga kakhulu leyo nto. And I was mostly picked on because of my weight. I was a very chubby kid and like they would pick on me and like almost body shame me in a way. Ubuqhwaga akulona icala ngaboshelwa lona kuleli. Kodwa iphathimandla zithi akhona amanye amacala esulu ezingawavula. Ma umuntu ebhulishekile kuphuma nokuthi yena ushayiwe noma uthukile. The issue is particularly with school bullying. We want, I think, as far as possible to find other ways of resolving the problem than sending the child who's the bully to court. Kunxuswe isulu zobuqhwaga ukuthi zikhulume nothisha nakubazali. Bongani Gema indaba ze-SABC eThekwini. Ukanti ke indaba ngesulu zikhona ngomso kwangeli xesha kamnandi mawethu.